khopwar lampanga kan han kal lea ti chuan ti hianin Zion Ministry malak na kanon tilang vele zuai thinanga ana jong chuanin kan tilang thaibik lova ti hian kan thil ti ve thei chun to ka hi tlemin te le ma selangin pathianina mite ber chunga in ti chu ka chunga ti in ne ti angkhanin chu tiang chu kan kalkong atan bultan natan pathianin minda nia thir tu te lampanga khan min tong trai puina te po kan mamo zel don ani tuna hian puchunga te ina kan lut dona kan kalmeka war kan lut tai pusha chunga in kan thleng vele chi a hai kan han lut tanga ma hi dam lo reng ani a chaw em em a an mania kan in huwa fa nu nen khanin aya an har sa na te family lo sila hai he pusha chunga chu nia hay khopwar kan luta hatilaya kan pu hi Zion Ministry hian akan don ani a he thilpek atang hian pathian mal somna pathian mal somna thara an chan ngei pokan ding bokani an chung kwa hi hian asada chi sang ten ata boka tuna Zion Ministry lonu estrin tuna hian ani ang ahan don ani i lo mang chom ding atam no tu tum chumo choi kom bol be thina khana Zion Ministry bo ni se kan pu te po niu langin pathian mal somna athara chan chial thile turin kan pathian mingen Zion Ministry ten du sakna sang ber kan lan tak meu chu ani e